Bismillahirrahmanirrahim. Neng. Ada target jarak 50 meter. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, kena. Bismillahirrahmanirrahim. Kena bah, bisa. Kena pemirsa. Mantap. Yuk kita ambil. Kedua bisa ditemukan. Kedua. Jarak 50 meter pemirsa. Ada pelurunya pemirsa. Jarak 50 meter. Tapi dia masih bisa terbang.
dulu ya. Oke, yang para nggak suka nonton video berburu jangan nonton gitu ya. Jarak 52 meter pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Kena lagi. Tapi masih terbang lagi. Jarak 50 meter. Bismillahirrahmanirrahim.